êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng kăp dŭng đih hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtrang News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ni êpul ah si ngă drei ƀuh. Snăn jih jang tổng thống Mi ñu ngă khua. Snăn diñu ngă khua. Ƀiă êdi sa čô diñu jing dua nhiệm kỳ, msĕ snăn. Snăn hlei pô mâo tlâo nhiệm kỳ, snăn yơh drei ƀuh jing anăn jing tổng thống Reagan ñu mâo tlâo nhiệm kỳ. Snăn leh blah Việt Nam ñu cuốn cờ về nước, snăn năm 72 ñu wĭt ti čar ñu. Snăn jing msĕ si čiăng lač ñu čan năn leh kơ klei blah. Snăn amâo mâo lŏ blah pô hlei ôh. Tlâo nhiệm kỳ amâo mâo lŏ blah. Ih mĭn tlâo nhiệm kỳ, sa nhiệm kỳ jing 4 thŭn, 12 thŭn. Leh bắt đầu khua mkăn drei ƀuh George W. Bush, Bush bố bắt đầu blah Irak yơh. Dua nhiệm kỳ mơh ama ñu. Leh bắt đầu djŏ Clinton dua nhiệm kỳ mơh. Leh mdei Clinton bắt đầu anak ñu lŏ blah Irak yơh. Luč yơh. Mă Saddam Hussein ruôt yơh. Leh hlŏng kơ drei ƀuh Obama dua nhiệm kỳ mơh. Leh hlŏng kơ drei ƀuh hlei pô, snăn jing truh kơ Donald Trump. Donald Trump tui si drei ƀuh si ngă. Snăn kâo amâo thâo ôh diih ƀuh, kâo ƀuh Donald Trump. Wăt klei ngă, wăt klei blŭ ñu, msĕ si ñu amâo thâo ngă tổng thống ôh tui si kâo ƀuh, msĕ snăn. Snăn yơh, ih dlăng. Leh ñu ngă khua, jih jang arăng knang êdi kơ đảng Cộng hòa yơh, hlei blah Irak jing đảng Cộng hòa. Ih ƀuh yơh, hlei blah Afghanistan jing đảng Cộng hòa. Snăn arăng knang snăk ñu pia đảng anei lĕ đảng blah anăn ñu. Msĕ si Yuăn lač chủ trương bạo động, ktang snăk ñu hŏ. Ƀiădah bi Donald Trump dih lĕ, leh ñu ngă khua, nao mă kngan dơ̆ng mơ̆ng čar Nhật đuĕ nao hlŏng truh ti châu Âu dih. Đề nghị giải tán NATO. Si ngă ñu blŭ msĕ snăn. Leh anăn ñu nao mă kngan hŏng Putin, leh anăn hlŏng truh kơ hruê anei. Ñu nao mă kngan hŏng phe cộng sản anăn Bắc Triều Tiên, leh anăn hŏng msĕ si drei ƀuh tổng thống Viktor Orbán dŏ Bulgari anăn. Bulgari anei lĕ jing ñu thân hŏng tổng thống Putin. Êlâo dih ñu khối Liên Xô cũ anăn. Ñu msĕ si ñu giải tán leh, ñu mčah leh, ñu đuĕ nao kơ khối Liên minh Bắc Đại Tây Dương NATO, ñu gia nhập NATO. Ƀiădah hruê anei ñu lŏ quay ngược lại. Snăn arăng dê arăng tranh jih Nga. Ƀiădah Viktor Orbán djăp mta mnơ̆ng Nga hơăi tài trợ kơ ñu. Kể cả dầu, amâodah Gazprom djăp dŏ dô, êdeh êdâo, phao ktuang Nga brei kơ ñu hơăi. Ih ƀuh yơh. Leh anăn viện trợ kơ Ukraine blah ngă ñu amâo brei sa asăr boh phao. Ñu kăn brei sa prăk lei mơh. Ñu čiăng kơ dưi Nga, čiăng đăm djiê mnuih, ñu lač ƀiădah ñu khối NATO, ñu amâo đru ôh jing NATO. Ñu lŏ chặn msĕ si ngă con tin, arăng čiăng brei 100 tỷ, ñu chặn hĕ. Tức là sa cái khối Liên minh Bắc Đại Tây Dương mâo ư sa čô, sa boh čar, snăn khối anăn amâo dưi ngă ôh. Jing msĕ si ñu mă arăng jing con tin. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah bi Donald Trump, êlâo kơ ñu lŏ ruah khua anei jing Viktor Orbán bay thẳng nao čar Mi, nao tuôm hŏng ñu. Leh Putin dŏng mă ai ñu, msĕ si arăng kiện cáo hruê anei. Snăn yơh kâo ƀuh đơ kâo. Tơdah brei Donald Trump ngă khua msĕ si amâo thâo ngă. Êlâo hĭn mčah rai khối Bắc Đại Tây Dương NATO, mčah yơh, wĭt kơ Nga jih yơh. Leh mčah rai wĭt kơ Nga, si ngă Nga srăng nao blah čar Mi yơh. Drei ƀuh msĕ si čơ̆ amâo mâo jơ̆ng ñu dlưh yơh, ñu rai jih yơh. Ih bi mĭn điêt, knŏng jing kahan yang ƀuôn Y-Fulro dôk hlăm dliê, Yuăn jhŏng mă mơh lăn. Hà Nội jhŏng mă mơh, amâo jhŏng ôh. Wăt snei huĭ kơ kâo adei adei ñu iêu. Ka ayŏng dŏ kahan yang ƀuôn, phung ayŏng adei kâo mŭt ƀuôn blah ôh. Ñu lač lĕ, thằng FULRO ngoài rừng ñu lač. 27 tên FULRO ngoài rừng. Ñu lač ñu čih bảng ti êlan nao sang čơ ti ƀuôn Dhă Prŏng. Êruê khăm meh mơh. Anôk ana blang anăn. Ana blang êruê đơ găt, ana blang arăng dưm mnuih djiê anôk anăn đưm anei. Ih ƀuh yơh, êngao ƀuôn anei. Ñu lač trong ƀuôn này có 27 tên FULRO hoạt động ở ngoài rừng ñu lač. Đang hoạt động ngoài rừng. Ih ƀuh yơh, snăn dih mơh jing. Yang êmŏk djă kŏ hlăk anăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn knhal tuč si ngă, Yuăn amâo jhŏng mă lăn ôh, knŏng FULRO đuč. Leh kăn mâo čar tañ êngao hriê blei mnia ñu pia, bao vây cấm vận. Bi anei si ngă, drei ƀuh. Si ngă, snăn yơh, jih leh FULRO, Yuăn mă jih yơh lăn ala, pưk hma sang pưk jih yơh, snăn mơh. Viktor Orbán anei si ngă ñu, snăn ñu jing cộng sản leh, ñu amâo lŏ djŏ khối Bắc Đại Tây Dương ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh, Donald Trump tinăn mtam ñu nao. Snăn si arăng dlăng kơ ñu, arăng đing kơ ñu jing CIA của Putin. Leh ruah khua arăng čiăng mă krư̆ ñu Putin dŏng mă ai mtam yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn tơdah jao ñu ngă khua, amâo mâo mlih ôh anăp anei dưi ñu khối Bắc Đại Tây Dương čah yơh. Leh anăn hlŏng čah đuĕ nao pơ čar Mi, kyua mơ̆ng Donald Trump. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kâo ƀuh êlâo leh anăn êdei kâo tuôm lač lu blư̆. Donald Trump, Joe Biden srăng mă krư̆. Leh Donald Trump srăng giải tán. Leh čar Mi, ñu pia Yuăn lač nội chiến, ñu mâo klei blah. Ya ngă phe ủng hộ Donald Trump, leh phe đương quyền Joe Biden. Snăn ñu mâo klei. Čar Mi jing lu phao. Snăn yơh drei ƀuh ngă khua, ngă bi djŏ. Snăn kơh ƀuôn sang ñu čiăng, yang ƀuôn ñu khăp. Wăt tơdah ih dlăng Joe Biden lu mnuih lač amâo djŏ. Ƀiădah khối Bắc Đại Tây Dương NATO knang mơai kơ ñu, kyua ya ngă amâo djŏ gơ̆ ôh ngă jing Nga. Nga ksŭng blah, Nga ngă. Tơdah djŏ Donald Trump ñu lač leh, čar Ukraine ñu mdei blah ngă ñu giải quyết trong vòng 24 tiếng. Hlei leh amâo thâo hĕ giải quyết 24 tiếng, jao wĭt kơ Nga jih, lui arăng mnah mdjiê jih Zelensky gơ̆ hia yơh. Ih ƀuh msĕ si Việt Nam Cộng Hòa, dŏ Y Thiệu. Hlei leh amâo thâo ngă khua snăn. Mi lač Y Thiệu iêu kâo nao, Y Thiệu suôt kâo wĭt, anăn jing Y Thiệu suôt. Mi amâo soh ôh. Hlei leh amâo thâo hĕ ngă khua. Kâo gơ̆ 5 phút gơ̆ giải quyết snăn dưi mơh tơ si ih čiăng ngă mă kơ Ukraine. Ih ngă wĕ, Nga gơ̆ plĕ bom knŏng mnah mdjiê jih, knah gơ̆ lač hạ gục jih digơ̆. Gơ̆ leh, ya dŏ leh mơh. Ƀiădah arăng amâo čiăng snăn ôh. Snăn brei drei dlăng kơ Syria, Nga 80% jing giải phóng leh phe đối lập. Ƀiădah Mi amâo nao dŏng ôh jing knhal tuč dưi Tổng thống Bashar Assad lŏ mă wĭt jih. Ya ngă Nga nao đru. Snăn mơh Ukraine, ñu đồng minh jing hŏng Mi yap. Tuy rằng ñu ka gia nhập, ƀiădah brei Mi dưi krơ̆ng gơ̆, dưi atăt ba gơ̆, sung blah Nga leh dưi gơ̆. Snăn kơh ñu djŏ, arăng srăng knang jih kơ khối NATO, 40 nước, dlăng ală kơ Mi, leh anăn Mi ngă djŏ. Tơdah hlue kơ klei Donald Trump, si ngă khối anei srăng čah leh bi wir kơ Mi hơăi, Mi srăng luč rai yơh. Ang anei khối NATO Bắc Đại Tây Dương dôk kjăp phĭt, Anh, Mỹ, Pháp. Ƀiădah Nga ngang nhiên kăn huĭ lei. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh, tui si kâo ƀuh, Donald Trump amâo thâo ngă khua ôh, ñu jing đảng kinh tế đuč, msĕ si cộng sản. Tơdah ih khua kinh tế, ih nao lãnh đạo čar ñu amâo brei ôh. Ñu amâo čiăng ôh. Ih amâo djŏ khua kinh tế ôh, chuyên môn về chính trị. Snăn ñu dih. Triết học Mác Lênin kma hlăm kŏ dlô ih. Ih ƀuh yơh. Snăn kơh ih ñu pia một người đảng viên chân chính, thật thà, thiết thực, snăn ñu nhận ih. Amâo djŏ dŏ hlăp ôh. Bơ Donald Trump dih hi, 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 hi. Amâo dưi ôh snăn. Amâo djŏ ôh. Ih dlăng wĕ. Jih jang klei anăn. Arăng huĭ ktang tĭt tăm ñu hŏng Putin nao. Ih ƀuh yơh. Arăng huĭ ktang tĭt ñu hŏng Viktor Orbán nao. Pô mdlưh čar Mi pô anăn ñu nao. Snăn si arăng srăng dlăng kơ ñu. Jing Ka lač ôh arăng, kâo dlăng ñu CIA Putin leh. Cài cái bẫy để mà quậy phá khối NATO, brei sụp đổ, leh anăn arăng srăng nao bi mdlưh Mi amâo mâo pô dŏng. Ih ƀuh yơh, ih ƀuh ñu lač djŏ ñu ngă khua ñu amâo mâo bảo vệ ôh. Kơ mưu kế ñu lĕ kyua NATO amâo mâo nộp kinh phí. Ih ƀuh yơh. Arăng dê tăng cường khan biên giới Nga, ñu tlă rŭt jih khan. Nga hŏng Đức anei, ih ƀuh leh hĕ. Amâo mâo anôk djŏ sa thŭn mta ôh. Snăn yơh, Joe Biden gơ̆ ƀuh dŏ anăn amâo dưi gưt ôh. Sua mă mơ̆ng ñu jing čiăng bi kdơ̆ng wĭt hŏng Nga. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh ñu pia phung ngă kinh tế. Ñu dê kinh doanh đuč, ñu amâo thâo ngă khua ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh anăp anei si jing ñu. Snăn arăng srăng mă krư̆, arăng lač leh. Jih jang klei ñu ngă anăn jing amâo mâo djŏ sa thŭn mta ôh. Arăng brei mdei ngă khua ñu tạo cổ phiếu giả, phiếu giả, leh arăng brei ñu mdei ngă khua ñu yêu cầu mnuih khối tĭng kơ ñu, phe ñu, phái ñu nao biểu tình truh ti văn phòng Quốc hội Nhà Trắng Mỹ, snăn drei ƀuh amâo mâo klei djŏ sa thŭn mta ôh. Snăn yơh, anăp anei, tui si kâo ƀuh, Donald Trump amâo mâo lŏ djŏ ôh. Msĕ snăn. Êlâo dê knŏng arăng krư̆, dŭm anăn yơh. Kyua ya ngă, amâo thâo ngă khua ôh. Msĕ snăn. Kâo ƀuh. Snăn ti anei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Đêm Răng Niu. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sŭp dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏng. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang bang čar Dega ñu. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, čar Dega.